Nir malä kɛ nhiam bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi bä nyuak a yɛ kɛɛl, ruac mi ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɛn bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Kɛn bikɛ wut ɛ cɔal kɛ Majur ɛ ca näk jiɛ jɛn bo̱r bi kɛn col. Jɛn go̱o̱r muɔ̱ɔ̱n wä bä jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱r jɛn wä ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn der subscribe. Kä jɛn lɛr ɛmɛ bɛ jɔwdiɛn bɛ jɛ play kiɛ bɛ jɛ ŋa̱r kɔ bia jɛ ku liŋ mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t go̱o̱r jɛn wä der subscribe, der notification bell tuany, kɔ der lɛr ti der kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ bɛ rɛc. Kä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mɛn ca lat ja̱a̱ŋ kɛn bikɛ General Majur ɛ ca näk rɛy wec kä Nasir ɛ jiɛ jɛn bo̱r. Kɛn bi kɛn col. Kɛn bi kɛn col, bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Lat wut jäŋä, mi cɔal i̱ General Paul Nang. General Paul Nang, by the way, jɛ ram dan la Chief of Defense Forces mi kui̱ yɛn. Jɛ ram dan ɛn la Chief of Defense Forces ɛn tämɛ kɛ SSPDF. Jɛn i̱ ci nɛy di jak kä Nasir, SSPDF mi wä General Majur, wee jɛ col. Mɛn bia ŋa̱c, wut ɛmɛ ɛ jɛn wut dan ruac gua̱a̱th ɛmɛ bä jɛ nööŋ yɛ. Kɛn i̱ cikɛ dee jak kä Nasir kä dee ya jak ɛ dee mi wä col i̱ wut ɛn ca näk la general. So bia ŋa̱c inɔnɔ mɛn dan lɛt kɛnɛ. La plan diɛn, mi ci kɛn plan wal ni mëë dan näk kɛ nak kɛ 2013, lat kɛnɛ i̱ kui̱ 1991 i̱ ci Dak Riek Machar i̱ ci nyieny kɛ kɛ. You know, cu kɛn a go̱r nɔ bi kɛn Nuɛr bi kɛn kɛ target, kiɛ bi kɛn kɛ näk kä ci kɛn Nuɛr kɛn näk kɛ 2013. Ɛn tämɛ, plan diɛn mɛ ɛn tɛ jɛn plan diɛn lɛt kɛn mɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan lɛt ja̱a̱ŋɛ, ko kɛn bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. So mɛn ɛ jɔwdɛ mɛn ɛ jɛ liŋ kä mɛ dan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛ dan ɛ tɔ̱ kɛ gar mɛ thin. So, cɛ ruac ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ bia jɛ liŋ, nɛy ti ci gɔ̱a̱r kä lat kɛn ɣöö dee Nuɛr dee kɛ näk. Ci Majur buk lueel kɛ ɣöö la yɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ buk guɔ̱ɔ̱r. Tɔŋ aŋot kä cath kɛ dee ti ciɛth ɛn thi̱n ɛ ki la ɛ ca bi lueel thi̱n. Bi thɔɔr wala ci bi thɔɔr ɛ käda. Lakin na kä tɔ̱ Juba wä ŋic kɔc. Ba ci ku maar wä nyin. Nasir cuk ku pɔl. Ci Majur buk lueel kɛ ɣöö la yɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ buk guɔ̱ɔ̱r. Tɔŋ aŋot kä cath kɛ dee ti ciɛth ɛn thi̱n ɛ ki la ɛ ca bi lueel thi̱n. Bi thɔɔr wala ci bi thɔɔr. Wut ɛ ruac cɔalɛ Col Thɔn Balɔk, General Col Thɔn Balɔk. Jɛn wut ɛ ruac jɛn tɛm. Ɛ kɛn ci kɛn Nasir bi pɛl, ni tin ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ, ma wut ɛmɛ ci mɛn cia liŋ jɛn ɛ jɛn Chief of Defense Forces kɛ SSD, okay. La duŋ South Sudan, South Sudan Chief of Defense Force. Jɛn ram dan ɛn kɛp ɛn tämɛ kɛ jɛn ram dan jɛn i̱ ba Majur ba jɛ col. Wut rɔ di nan jɛ nyɔk ruac jɛn ɣöö kä mi ka thi̱n ni kä Juba kɛn a lo la diɛn ɣöö bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Bi kɛn ma wut ɛ cɔl Majur kɛn bi kɛn ɛ col nɔnɔ jɛn lat dan i̱ kɛn ɛ lat. So ɛ jɛn ɣöö Nuɛri liɛŋ ɛ gɔaa lat ɛ tin kɔn lat kɛ run go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia kɛ liŋ. Okay, cua kɛ liŋ piny. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, kiɛ mɛn tuɔɔk, ɛ jɛn cia liŋ ɔ kä kɛ. Ɛn ɣöö cikɛ run rialikä canɛ nyɔk liɛŋ, gɔaa nyɔk kɛ ɣöö jɛn ruac kɛ thok ja̱a̱ni mi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱r ruac kɛ thi̱n. Ɛ jɛn i̱ we shall revenge the death of Majur if that's what it takes. There's war underway, but I wouldn't say the detail here. Cɛ lar. Ɛ jɛn wut dɔ̱diɛn. There's war underway, but I wouldn't say the detail here. Jɛ ruac kɛn lat. We shall not leave Nasir, kɛn. Ci kɔn Nasir bi pal, ci kɔn bi pal. Ɛ General Paul Manang ɛn mɔ. Ram dɔ̱diɛn bi ruac jɛ, cɔal General Col Thɔn Balek. Ran de kɛn ji̱ Defense Minister kiɛ Defense Forces. So jɛn dan go̱o̱r di nyuak yɛ kɛl ni kuany in kun ja̱c kɛ wecdan di yɛn ja̱c kɛ kɛ. So jɛn dan ci ja̱ŋ lat nɔ bia ti mal.